O te whaatalo whātu lau whaafonga nei tae au, alo mai o Tālala Radio Samoa. Walangona leo le to atele wa mana na o suia tu la fono lo whaanofo e se tangata, ona o le COVID. Mai so engana whai e le Universite au Kilani, wa ilo le whai o siaki e ilo ai le umo le periota e whaanofo e se ai e fesoa soani lea i le pepesi o le COVID. A toa ma le mautinoa pe mo o mia pe le whaawau na whaanofo e se ia a toa le se fulu waso. Ai lena tu siare reporti Tālala TV tasi, Emily Harvey, o lo va ai nei pe ele ua iei se isi suinga e sili atu, na ilo le fitu waso lo whaanofo e se ai nei tangata a fia le whaamai. Mai le to atele na so e ina, ua ilo ai o le to atele e ono vave uma le periota whaanofo e sea. Ai ia i lātou na maua e mo o mia pele whaawau, ua sa wai reporti e le to atele. Ma o lea fo iwa iei le tālai ono mawhai ona tu umai ilalo i le 5 aso, suia mai ai le fitu o lo i ai nei. Tali le ele li so e whaapitoa ia Michael Baker le ungo le so enga. Ma o lo o ia lango ina fo i le whai o siaki e lua e mautino ai le te ama le whaanofo e sea, ai le na o le tasi. O se tasi le neo suinga o whaitau masino o talo sanga le national ua tatau ona suia tu la fono whaanofo e sea ma o lo o ia tu o ia ai le malo ua whai lava si o lātou te lengese. O le masina fau e to ilo ai pui ngol COVID o lo iai nei New Zealand. Whai tau se lau ngā luenga i Balclutha i sautia o Tago o lo o tau sa ili nisi tangata ngā lulue, ma ua whai ai mana whaalau i loa ma whaato sina. O le a ai tele le neo o Tago silia ma le wha awhi tangata kiwi o lo ono nofo ai, ma i le vao le fitu se lau i le valu se lau awanoa, o lo o tau sa ili atu nisi tangata whai ngā luenga i whaatu muina. Mai le pule nu o Clutha, wa whaia nei le polo kalame whaalawi loa e whao ngā e whesoa soani tupe mai le malo ma le wha moe, ia whesoa soani ai tangata a fia ngā luenga o no le wha mai. E le ngata lao le sa ili o ngā luenga, o tole ninga mo ngā luenga, whesoa soani mo tutongi, ai wha apea fo i mawhale. O lo wala au mai ai tala vou ma ainga tala vou o lo maua whale fou. Tusa ma le tolu se lau 5 se fulu wafe tā la e amatai. O tau tino le pule nuu o se tasile neo i tu o lo wha awhainga tā ai o no atu tangata o mana o ngā tau whale. O le nei polo kalame mwha lau i loa, ua whai ai a o paso le tele o nuu tu i tu o le atu nuu e sa ili tangata whai ngā luenga. Manatu le tasi tausanga talu ono whaato ese alo ia le malo ni usila i tangata Pasifika. Ona o so whainga whaia whaavaveau whailonga lanu po dawn raids. O le aso to ona ina whaia ile sauni ngai ora kei marai au kilani. E wha manatu wai le aso tā wai le ngata ile tala whaasolopito o ni usila a o tangata Pasifika i totonu Aotearoa. Mai le minista o tangata Pasifika au Peter William Sio o ia fo ina fafonga ina le saunoanga au tu. O se aso e toe mana tuai mawa ai le lumana i o tangata Pasifika. Mana mole mawina i le to atele o taitai Pasifika na iai lea tae au. O le whai ai ora kei o lea sauninga o sa lato wofo na tawala mai le whaatonu ma taitai o le ngati whātua ora kei e fia tali malo i le ulua i tausanga o le whaato e senga. I le mana tuai la o lea sauninga o lea fo i wa whaalau i loa le tusi wa taa ua a New Dawn tu sia Emily Sione ma o le tusi o lo whaasoa ila na ia savalinga ma a fianga o ia taimi pongisa. E whaapeo le tamau whanau to alua na maua o la ua awivi i tutonu o atopau. Wa 5 tausanga talu na maliu o na o le kānesa. A oso e nai pea awivi o whanau to alua na maua le ainga o kilani i tutonu o atopau. O le tala lata mai lea na sawi tua i le whaai unga o le vaiaso. Reporti le staff i le asa to nai, whaape o ia whanau to alua o le tama ma le teine, mana whananawi au kilani le lua afe ma le iwa, ma le lua afe se fululua. O mātua o whanau e o mai uma mai kore saute, mana whaipo a ono nofo ai i New Zealand. O le lua afe se fulfitu na maliwa ele tama o na o kānesa, ai ele i toi tu ua ele tina o ta maiti New Zealand. Ngā lulua leo New Zealand ma isi ofisa leo i atuno i whafo, ta ua mai ei fo iniso reporte i ele tina o lo talitono e feso o ta i mawhanau maali liu. Sai kore saute. E lo mawhaiona whaailoa i ngoa o whanau ma a inga, o na ole poloa inga watu ina mai a o whaaua wai pea so inga. Whai watu i reporte o COVID, pa ma walalo le foi numero cases o COVID tu el community reportia mai le matanga luenga le soifua malo loina na nafi. Tasi le afe tolu se la wivas fulfa cases reportia,
Ma whaato ato e maua leo lea ma walalo sa wha mawina. I le aso se fuluivo o Februari o le tausanga nei. O le whaiunga fo ila vai aso. O le ulua i taimi lea wa le to e whaeloa ina mai ai reporti i aso taitasi. E pei ona masani ai. A o lea wasuia online ma i wha maunga wātangia mai ai fo i le mawalalo siaki po o test na whaia. E se mai cases i le community, wha mawina na nafi e iwa se fulu cases ma waitua oi. Tolu se lau limas fulfitu i la tau tau fia fale mai ono wha mai. Ai toa se fulu tangata mali liu wha au popo. Ua ato ai le lua afe fitu se lau fitu se fulu valu tangata ni usila mali liu ona ole koviti. Talanala Radio Samoa, Manuel Taiao.